Turang ras senina kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, seh ka me kita pebagesi pengangkanta kerna bahan pekan doanta berngi ntah pe wari si peduaken. Si peduaken enda bahan pustakanta ibuat i bas 1 Samuel 14 ayat 47 seh 52. Nina bagenda, Kerajaan Saul ras keluargana. Kenca Saul jadi raja i taneh Israel, iperangna kerina musuh-musuh i japa pe, bangsa Moab, Amon, ras Edom, raja-raja Soba, raja Pilisti. I japa pe ia erperang, ia tetap menang. I bas peperangen, icidahkenna maka ia kalak merawa, janah kalak Amalek pe ngasup ia nalukenca. Iselamatkenna bangsa Israel i bas kerina serangen nari. Anak Saul si dilaki e me Jonatan, Iswi, ras Milkisua. Gelar anakna si diberu sintua e me Merab, janah si peduaken Mihal. Gelar ndeharana Ahinoam, anak Ahimas, puang lima tentera seninana sembuyak bapa, Abner, anak Ner. Bapa Saul e me Kis, janah bapa Abner e me Ner, duana anak Abiel. Kidekah nggeluh Saul terpaksa erperang alu mesangat ras kalak Pilisti. E maka adi jumpa ia ras kalak si mbisa janah merawa, minter ijadikenna jadi tenterana. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, kenca i bas berngin si pemena erbi kita isuruh notoken rarasen Dibata, e maka i bas wari si peduaken enda, iberekenna ka kesempaten man banta guna notoken jabu gelah tutus ngelai. Jadi, si ikataken rarasen, sepakat kita erbi maka salah sada e me jabu. Jadi, kenca i, gua gelarna, ierap rarasen ndai, enggo sektor, kenca ierap ka sektor jabu. Berarti jabu me rarasen si kitikna i bas rarasen Tuhan. Jadi kelompok-kelompokna adi iperkecil ia menjadi kelompok jabu. Jadi i bas berngin si peduaken enda, enda me sura-sura gerejanta gelah min tep-tep jabu si bengket ku bas rarasen Dibata e ikut ngelai bagi si erbi si ikataken kerina tuan rumah jabu e bage. Jadi ikut kerina ngelai. Gitu ya, ikut kerina ngelai. Nah, si jadi contoh i bahan khotbahta enda wari enda, ntah pe berngin enda, enda e me keluarga Saul. Keluarga Saul. Nah, perlu sieteh maka aminna gia lit nge kekurangen Saul, tapi bena-benana ia jadi raja i bas Israel, melala ka nge si mehuli si bahanna, si patut sicontoh. Aminna gia ia labo happy ending kal kerajanna, erkiteken pertengahan-pertengahan e, enggo mulai ia sirang ras Dibata bage. Jadi, bena-bena ia bengket jadi pemimpin kerajaan di Israel, ada hal-hal si ilakokenna bage. Mungkin enda me sura-sura GBKP jadi pelajaran man jabu-jabu. Jabu si tutus ngelai itu, jabu si uga rikutken kai si ilakoken oleh Saul ini. Jadi, la banci tutus saja ngelai tanpa memperhatikan bidang-bidang si lit i bas jabu-jabunta bage. Maka adi idah kami jenda, jabu si bengket ku bas rarasen Dibata. Gitu ya. Jabu si bengket ku bas rarasen Dibata. Lit banna karakteristikna. Adi kuidah si ilakoken si Saul enda ndai bagela. Jadi Saul enda diibaratkan dengan pemimpin keluarga ya. Banci jadi bapa, lit ka deba kita si enggo idilo Dibata bapanta, bisa jadi nande atau kakak dan sebagainya. karakteristik pemimpin i bas jabu, itu yang dilakukan gelah banci min tutus ngelai. Si pertama, kuidah katakenna je, tupung Saul menaken kerajanna, kepemimpinenna, ikatakenna iperangna kerina musuh-musuhna i ja pe pai. Ya. Apapun jenisnya, bagilah. Di mana pun, dia tetap menyatakan perang bagi musuh-musuhna. Moab, Amon, Edom, Soba, Pilisti, Amalek, tuhu-tuhu lengkaplah. Ini termasuk di dalamnya kerajaan si merawa, kerajaan tua, kerajaan raksasa, si berbagai jenis iperangna kerina. Jadi aku melihat bahwa pertama-tama Saul muncul menjadi kerajaan, memang ia, gua gelarna, tampil menjadi pemimpin yang memang siap untuk berperang mengalahkan musuh, bage. Bage kira-kira. Jabu-jabu Kristen pe, bage kap min aturna penampilanna atas musuh-musuh si la ngena ate Dibata. Dia tetap berdiri untuk menghadapi musuh-musuh. Musuh untuk keluarga kan beda-beda. Banci jadi lit deba musuh susah ia mpersadarina. Lit deba musuh jabu ekonomi, lit deba musuh jabu karakter anak-anak jabu bage. Macam-macam musuh. Tapi Saul tetap dia memerangi itu. Ada perjuangannya untuk memerangi musuh-musuh si erbahanca keluarga atau kerajaanna la damai sejahtera. Oke. Jadi dia mengutamakan kedamaian kesejahteraan kerajaanna. Maka si peduaken si bahanna, i ja pe pai ia erperang, tetap ia menang. Berarti ada spiritnya kan, ada semangatnya. Ada hal-hal yang selalu dia pelajari. Ada keinginannya bage. Ada perjuangannya. Memang ikatakenna i jenda, i bas pustaka enda, i bas ayat enda. Perjuanganna memang keselamatan Israel gitu. Dia memang ada visinya untuk menyelamatkan Israel bage. Berarti makana ia tegak berdiri untuk para musuh-musuh yang siap untuk memerangi kerajaanna. Saul tidak tinggal diam bage. Kubayangken adi pemimpin keluarga bertindak seperti ini, kemungkinan besar keluarga bisa melayani lah. Kemungkinan besar. Kualah ninta melayani pe adi kita pe talu denga arah musuh-musuhta nari. Ugalah kita ngelai kalak pe adina perbebenta pe nerpa kita denga bage. Ugalah ninta ngerana. Jadi memang kita harus tegak berdiri sehingga orang pun yakin dengan apa yang kita lakukan. Makana untuk itu, untuk mencapai visi memberikan keselamatan atas Israel itu, lit ibahan Saul enda strategi. Adi kuidah. Strategi pertama, asal lit kenca perang, icidahkenna ia kalak merawa. Itu strategi itu. Itu strategi datangnya dari dalam, dari dalam diri. Jadi la ciut nyalina bage. Bage. La pesimis, tapi optimis. La gampang aru ate. Dia punya integritas kuat, keyakinan kuat bage, harapan kuat bage. Itu yang harus ada dalam keluarga bage. Karena ketika kita mau melayani, setiap keluarga kan punya tantangan juga. Ula katakenca lang mantap pe si idah ia, perehna ku gereja dilaki diberu. Dibengket kita ku bas situasi jabuna, rata-rata nge lit perbebenna, kekelengen Tuhan. Rata-rata lit perbebenna. Justru di perbebennya itu pula gereja meminta dia untuk ngelai. meminta mereka untuk ngelai. Kai nge harus ilakukenna? Makanya butuh saling mendoakan antar keluarga di malam kedua ini. Ketika kita misah dari rarasen si nterem, rumah Dibata nari, e maka pencar kita ku jabu-jabunta. Kan di situlah kita juga menjadi rarasen. Kita juga tutus ngelai. Makanya, yang pertama yang tidak boleh tidak, yang ada dalam hati semua anggota keluarga adalah memiliki keyakinan kuat, memiliki integritas, jangan mudah goyah, mudah aru ate, murah merawa, murah putus asa. Ugalah kita ngelai akapndu bage. Murah mbiar. Itu yang dilakukan oleh Saul. Jadi ia tampil sebagai pemimpin yang i ja pe jadi perang, icidahkenna ia kalak merawa. Nih, berarti kan ada energi yang keluar dari diri Saul ini ketika ada perang. Em kap Dibata ningen e. E maka jabu-jabunta pe adina mengandalken Tuhan, aku yakin seberat apa pun tantangan, naik adrenalinta untuk menghalausa kerina tantangan, naik kekuatenta untuk menghadapi semua tantangan itu. Bage maka banci ngelai. Lang dahinta pe mbuai, dahinta pe lanai terkelihken kita, ngelai ningen ka e kak si, maka enggo melala jabu e, lanai siangkan ban ngelai e. Sebab biasana ndeharana ngelai, perbulangenna pe ngelai ka bage. Pengurus jah, pengurus jenda bage. Ugalah kap nina ngurus sampe perpulungen Tuhan e adi keluarga pe lanai terurus. E kak maka sitoto-totonken kita. E makana strategi kedua si ilakoken Saul adalah asal jumpa ia ras kalak si mbisa ntah merawa i bas kerajanna, minter ijadikenna tenterana. Itu strategi itu. Berarti Saul enda apa dia? Si kuidah ya, si pemena, dia sebanyak-banyaknya menjalin kerjasama. Ini. Si iakapna mampu, dia menjalin kerjasama. Dia rekrut menjadi asistenna kerina bage. Berarti dia tahu tipikal sinergi ini. Bage kin jabu e maka megegeh. Lang adi si baba randana lo banci megegeh. Saul sebagai seorang raja bisa mengakui kelebihan rakyatna, itu sudah lumayan luar biasa. Dan kukira inilah strategi the right man and the right place. Itu kan strategi-strategi di jabu juga begitu, bisa. Makana meriah ukur rakyat e mereken dirina, erkiteken ditempatkan dia pada posisi si pas ras ia bage. La isalahi saja lalap bage, la bage. Itu ya. Jadi adi kuidah enda kekelengen Tuhan, hal si banci si usih arah si Saul enda dekam. Tradisi si ibahanna e bagela. Si pertama lebe, tampillah memberi kenyamanan, kenyamanan ras keselamaten man isi jabu. E kuakap penting. Kepemimpinan i bas jabu, tampillah Anda pemberi rasa nyaman. Bage min lebe nilai hidup keluarga kalau Anda mau melayani. Enda banci jadi dekam pengurus i ja, serayan deba, panitia deba. Tapi i rumah keras, bage e la kap cocok. Adi gereja saja nge anggota-anggotanta nyaman si pimpin, e la ngabo kuakap balance. Sitotokenlah dirinta, sitotoken jabu-jabu, gelah pemimpin jabu dan semua anggota jabu kalau bisa tampil memberi rasa nyaman. Bapa misalna, kehadiranna memberi rasa nyaman, memberi keselamatan akapna, akap jabu e, kerehen babai ku tengah jabu. Adi nande dah kam selamat isi jabu e, kenca dung ia erdakan. Ma bage. Selamatlah, enggo banci man. Enggo ka selamat bas wari enda. Bage umpamana. Dah kam memberikan keselamatan. Adi enggo lit misalna bedana wangi pagi dengan gorengan atau dengan sambal, enggo pasti selamat isi jabu, kan gitu. Jadi kehadiran kita membawa keselamatan man isi jabu. Anak misalna, ada keselamatan atau kelegaan bagi man orang tua. Me bage min maka enggo pas ngelai ningen. Memberi kelegaan dia, memberi sukacita man keluargana. Tampillah begitu. Supaya di mana pun Anda melayani, Anda memang tampil menjadi seperti itu. Enda meriah ukurta, je kita enggo tetap ukur gereja menaken rapatna. Di rumah pun bage min, bage maksudna. Di rumah pe bage min. E maka si peduaken, memberi rasa bangga. Ai penting. Aku ndai kuidah dekam. Bangga kak rakyat ne si iangkat Saul e bage. Kam banci kuakap e nina bage. Mari reh kam ku istana. Kam banci kuakap e, kam bage kuakap e, kam mantap kuakap e. Itu kan memberikan proud itu. Adina bas perusahaan nina dekam, leadership. Salah satu kelebihan leadership atau keberhasilan leadership ketika dia bisa memberi rasa bangga pada semua staf-staf pekerjanya. Aku pun menilai, merasa dekam, orang tua salah sada keberhasilanna ketika dia selalu menilai dan memberi rasa bangga pada anak-anakna. Oke. Proud, rasa bangga. Jadi ringan akap anakta e kita bage. Suami memberi rasa bangga sama istri. Istri memberi bangga kepada suami. Merasa bangga atas kehadiran mereka bage. Enda isudutken lalap. Isudutken lalap. E maka kuan-kuan kalak Karo nina dendu, nipe lau pe adi lalap pekpek nagut nge nina bage. Kai pe ban la pernah lit mujikenca dekam. Gulut saka nge akap jabu bage. Daratah pujiken kalak kerina, misalna ntah kemberahenndu lah pengurus PJJ ia. Tah perbulangenndu, kekelengen perbulangen-ta pengurus PJJ misalna. Si daratah mujikenca, ih, kam maka sikap bandu pembukuan e ning kalak e. Rumah, ih, ise pe la mujikenca e, dekam. Si tuhuna e perlu kal. Aku lihat ini yang dilakukan Saul ini. Ini yang dilakukan Saul sehingga dia bisa menang di rumah, menang dengan musuh-musuhnya. Ise kin pe musuhna keluarga ndai adi di dalam ada nyaman dan ada rasa bangga memiliki jabu itu, udah clear semuanya, nggak ada masalah lain. Bage. E maka kekelengen Tuhan, ikataken ndai dah kam, Saul tampil menjadi seorang yang bertanggung jawab. Bage. Memang bas jabu pe, ini salah sada yang penting. Pada posisi kita masing-masing, mari kita sama-sama memberi rasa tanggung jawab i bas jabunta. Janah em kok si perlu sitotoken. Kerina kita sitoto-totonken, gelah setiap anggota keluarga bisa menjadi dirinya sendiri dan memberikan rasa nyaman bagi keluarganya. Bisa memberi rasa bangga dan membanggakan bagi keluarganya. Bisa bertanggung jawab atas tanggung jawab masing-masing anggota keluargana. Dibagelah kari kerina, enggo jore kal perpulungenta GBKP enda. Tek kal aku, Dibata si masu-masu kita, ngasup kita notoken jabunta, ngasup kita notoken jabu kalak si deban, maju rarasen Tuhan i bas gerejanta. Bujur.